Já, þetta er bara ótrúlegt, ég með hana. Hvað að skapa þetta fyrir ykkur í hversum leik? Bara liðsendni og barta held ég. Já, þú veist að þú hókaðir í ykkur eiginlega allan leikinn. Þarf að hafa sterk hugafar til þess að halda svona leik út. Já, mér fannst það samt alveg vera ótrúlega rólegar með við. Þess, mér fannst alltaf að hafa yfirhendina þó að vera jafnleikur. Og hann að, já, mér fannst ekkert eitthvað svona stress eða neitt þannig. Hvernig veistu þú voru að koma inn í Keflavíkurliðið? Bara mjög vel. Ég held að þetta sé bara að ganga mjög vel hjá okkur. Ekkert verða að byrja svona? Nei, alls ekki. Gekkja, til hamingju. Takk.